Alarm ve uyarı ayarları için ana sayfadan makine ayarları, şifremiz 1960. Alarm ayarlarını seçiyoruz. Burada alarm gecikmesi, alarm süresi, alarm tekrarı ve alarm aktifleştir var. Buradaki bütün ayarlar fabrikadan size bu şekilde ayarlı olarak gelmekte. İstediğiniz gibi alarm gecikmesini arttırıp azaltabilirsiniz. Alarm gecikmesi ekrana gelen uyarı mesajlarının gecikme süresini gösterir. Alarm süresi ise alarm çalmaya başladığı zaman kaç saniye boyunca uyarı vereceğini gösterir. Alarm tekrarı ise alarmın hangi aralıkta tekrar edeceğini gösterir. Alarm aktifleştir, kapatılabilir. İsterseniz alarmı kapatabilirsiniz.